אז ווי אזוי זענט איר געקומען צו אידיש? יא, דאס דאס האט דורך א דורך א ריי צופאלן קען מען זאגן, אבער אנדערע וואלטן געזאגט דאס איז אפשר דאס איז באשערט. איך איך האב שוין חתונה געהאט מיט מייק, און אוי יא, איך האב איך האב איך בין געווען ארום 8 יאר א מאמע פון פיר קינדער, איך האב נישט געארבעט אין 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 אונזערם דעפארטמענט אין אוניווערסיטעט, און און איך בין צוריק אריין אויף א טייל א טייל צייט, איך האב געהאט עטליכע שעה אין דער וואך, און דאס איז געווען זייער שיין, דאס איז געווען אין די אנהייב אכציגער יארן, יא, אנהייב ניינצן אכציגער יארן, און איך האב געזאגט צו א צו א חבר און א קאלעגע, אוי עס איז א שאד וואס איך האב ניט געענדיגט שרייבן מיין דאקטאראט מיט אסאך יארן צוריק, א שאד, איך וואלט זייער וועלן פארשן און שרייבן א דאקטאראט. און דער קאלעגע וואס איז האט אביסל שטודירט אידיש ווען ער איז געווען אין אמעריקע, האט האט געזאגט יא פארוואס ער האט ארויסגענומען פון זיין ביכער פאליצע אן אלט ביכל, דאס איז געווען קאלידזש אידיש, און האט געזאגט פארוואס לערנסטו זיך נישט אויס אידיש, און אט זענען לידער פון א וואונדערבארן דיכטער און ער האט ארויסגענומען פאטאקאפיעס פון עטליכע לידער פון דעם באקאנטן דיכטער אברהם סוצקעווער און געזאגט, גיי אוועק, שטודיר אידיש און איך וועל זיין דיין בעל יועץ. און אזוי איז דאס געווארן, ווייל ער האט געוואוסט אז איך האב איך האב געשמועסט, גערעדט אביסל וועגן אידיש מיט אים, ווייל איך האב געהערט, איך האב געהאט א קאמפאקטל פון אידישע לידער וואס איך האב, איך האב דאס, דאס האט מיך זייער פאראינטערעסירט, דאס איז געווען זייער טשיקאווע, די די קרובהשאפט מיט דייטש און דער אונטערשיד, און איך האב געפרואווט ארויסצוציען דעם אונטערשיד צווישן די ביידע שפראכן אויף די מיט די לידער פון אט דעם קאמפאקטל. ס'איז געווען צופף-גייגן האנזל וואס איז געווען א דייטשישע גרופע, און איצט ווייס איך אז זיי רעדן א שרעק זייער א דייטשמעריש אידיש, אזוי ווי איך מסתמא אויך, אבער דעמאלט האב איך דאס, דאס איז געווען פארכאפנדיג, און יא, און איך בין אוועק מיט מיין קאלידזש אידיש, און מיין סוצקעווער לידער, איך האב גארנישט געוואוסט וועגן דעם דאזיגן דיכטער, עס איז געווען פאר מיר אזוי ווי איינער זאגט אין דעם נייעם פילם וועגן סוצקעווער, זאגט איינער, דאס איז געווען פאר מיר א גרויסער חידוש ווען איך האב געהערט זיין זיין שטים אין טעלעפאן, ווייל איך האב געמיינט אז דאס איז אן אלטער דיכטער וואס איז מסתמא געשטארבן, און דאס זעלביגע האב איך געפילט ווען איך האב געהערט אז ער לעבט נאך, ער איז זייער אקטיוו און אזוי ווייטער בין איך געווען זייער פארחידושט. אבער יא, איך האב איך האב פשוט געלייענט קאלידזש אידיש, און ביים אנהייב איז זייער גוט צו האבן דייטש ווי א יסוד, ווי א גראמאטישן יסוד, ווייל עס איז טאקע פשוט'ער זיך אויסצולערנען די גראמאטיק. מען לערנט זיך שפעטער אז דאס איז אויך פראבלעמאטיש, דאס ווערט, שפעטער ווערט עס אלץ נאך פראבלעמאטישער און פראבלעמאטישער, אבער דעמאלט איז געווען גוט צו האבן דייטש, סיי וואקאבולאר און סיי גראמאטיק, און יא, און איך איך האב אנגעהויבן צו לייענען די לידער. און האב נישט געקענט גלייבן אז אז דאס זענען געווען אזעלכע וואונדערליכע און שטארקע לידער, דאס זענען געווען פון זיינע חורבן לידער.